Eesti tarbijahinnad on aastaga tõusnud ligi 19%, mis on aastakümnete suurim hinnatõus. Just eluasemega seotud hinnakasv puudutab valusalt vaesuse piiril elavaid inimesi. Juba praegu on sotsiaalkorterite ootuses tuhandeid linlasi, mis tõttu on karta, et Tallinnas 700 koduta inimesele on tulemas lisa. Eestis on alla elatusmiinimumi teenivaid ehk absoluutses vaesuses elavaid inimesi 2,2% ning 2020. Aasta seisuga elas suhtelises vaesuses 20,6% rahvastikust. Üleöö mitmekordistunud energiaarved segunenult järsu toiduhinnatõusuga on vaesuses elavate inimeste riski kodust ilma jääda suurendanud. Selliste inimeste arv Tallinnas on kasvutrendis ning nende järgmine samm on sotsiaalkorterid, mille järjekord on aga juba tuhandetes. Sinna tahavad ka koduta jäänud inimesed, kes on valmis taas iseseisva eluga alustama. Sotsiaal- ja munitsipaalkortereid, milles meie elanikud põhiliselt järjekorras on, et need järjekorrad on lihtsalt väga pikad ja tahtjaid on nii palju. Kes on üürikorteritest, näiteks praegu ju nii paljud üüripindadel elanud inimesed ju kaotasid need, sellepärast nad ei jõudnud maksta enam. Nad on kõik seal korterite järjekorras, emad lastega, üksik vanemad on hästi palju. Iseseisvasse ellu tagasi aitavas sotsiaalmajutuses sõpruse puiestel peavad elanikud oma kommunaalkulud ja toidu ise maksma. Sotsiaalmaja elanikud on aga hinnatõusu suhtes väga erinevalt meelestatud. Kuidas teie tunnete, et see hinnatõus nüüd juba mõjutanud on? Ikka päris tugevasti, elektrihinnad eriti. Saate ikka hakkama? Nii, aina ikka. Siia ma olen hakkama saanud. Teid ei mõjuta kuidagi hinnatõus? Ei. Ma ütlen, et inimene peab oma võimete kohaselt elama. Inimene peab vaatama, kui palju tema vett kulutab, kui palju tema elektrit tarbib. Tänava kodutuse probleem on Tallinnas peaaegu lahendatud ja neid, kes abist keelduvad, on vaid 30 inimest. Ligi 600 koduta inimest elab aga linnateenustel. Neil on hinnatõusu vaates hetkel isegi kindlam seljatagune kui iseseisvalt elavatel inimestel. Need kliendid, kes vajavad sotsiaalteenust, nendel on ju tegelikult väga hea olukord, sellepärast, et hinnatõus on ju nende jaoks siiski nagu väga teisejärguline asi. Nad on ju kaitstud, hooldatud, nad saavad ju selle teenuse raames ju mõistliku tasu eest kõik, mis on inimväärseks eluks vaja. Igal aastal aidatakse uuesti iseseisval elule umbes 10% hoolekande asutustes elavatest inimestest. Täna on meil põhjust rääkida koolitoidust, sest Tallinna linn võttis vastu lisaeelarve, kus kõige muu kõrval otsustati uuest õppeaastast tõsta koolilõuna päevamaksumust. Olukorras, kus toiduainete hinnad tõusevad järjest ülespoole ning koolilõuna valmistamine senise eelarvega muutub aina keerulisemaks, eraldas linn koolitoidu rahastamiseks ligi 750 000 €. Kui seni tuleb Tallinna munitsipaalkoolides koolilõuna valmistamisel hakkama saada 1 € ja 34 sendiga õpilase kohta päevas, siis sügises tõstab Tallinn koolilõuna päevamaksumuse 1 € ja 56 sendi peale. Tallinna tondikooli peakokk Marina leiab, et linnapoolne koolilõuna lisatoetus on ainult tere tulnud olukorras, kus mitmedki toidud on tulnud koolimenüüst hinnatõusu tõttu juba välja jätta. No ikka ja see nagu aitab. Näiteks kalatuudet ja kõik lihatuudet on tõusnud liige kaudu 75%, et see nagu tekib päris palju piirangud meile, et enne nagu me oleme nagu proovinud üks korda kuus näiteks anda mingi lõhetükid isegi meie lastele pakkuda. Nüüd on tõesti, et noh, ütleme septembrikuus ma ei saa seda pakkuda. Tallinna linnapea sõnul on linna majanduslik olukord vaatamata erinevatele kriisidele stabiilne, mis võimaldabki lisaraha suunata erinevatesse valdkondadesse. Haridusvaldkonnast ongi olulisim koolilõuna toetus, milleks eraldab linn 30-miljonilisest lisaeelarvest ligi 750 000 €. Käesoleval aastal hinnad tõusevad väga kiiresti ja selleks, et tagada koolilõuna kvaliteedi, tegelikult koolidele on vaja eraldada rohkem vahendid. Me näeme vajadus ka linna poolt seda ressurssi suurendada ja täiendavad vahendid eraldada.
Samas hinnad tõusevad kõikjal riigis ja muret koolilõuna pärast tunnevad kõik omavalitsused. Eesti Linnade ja Valdade Liit on teinud riigile ka omapoolse pöördumise koolilõuna päevahinna tõstmiseks. Juba selle aasta riigi lisaeelarve raames. Samas oodatakse ka, et aastaks 2023 katab riik koolilõuna maksumuses senise 1 euro asemel 1,50 senti kuni 1,80 senti õpilase kohta. Läbirääkimised siis riigi poolega käivad ja tõenäoliselt kuskil septembris me saame vastused, et kas see siis nii-öelda lendab või lendab. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart andis täna üle Tallinna vapimärgi Leelo Tunglale, teeneka kultuuritegelase preemia Voldemar Kuslapile ja teenete märgi Anton Aleksejevile. Taevake, kui ilus on Tallinn, kui ilus on vanalinn ja see on meile lihtsalt antud sünnilt kaasa, et seda peab väga hoidma. Alati on ju meeldiv, kui sinu töid ja tegemisi märgatakse. Ja kui see tunnustus tuleb nii kõrgel tasemel, siis on väga liigutav. Ka Anton Aleksejevile on Tallinna tunnustus suureks auks. No elu ilmselt on teistmoodi, sest mina näiteks elasin 48 aastat Moskvas ja Moskva linn ei leidnud mingit põhjust mulle midagi taolist anda. Ja siin järsku minu pealinn Tallinn mind aud asustab. No ma ei tea, linnapea Kõlvart rääkis vastutusest, ma ei tea, mis vastutus nüüd mulle tuleb koos selle märgiga. Palju õnne saame soovida ka päästeametile, kes tähistab täna 30. juubelit. Täna tunnustas päästeamet 139 helgeimat inimest, kes on andnud hindamatu panuse ohutu, hooliva ning turvalise Eesti loomisel. Päästeamet tähistas täna 30. sünnipäeva. Täna andsid päästeameti peadirektor Kuno Tammearu ja siseminister Kristian Jaani silmapaistvatele inimestele üle päästeteenistuse aumärgid. Tänapäeva päästja mõiste on mitmetahuline. Päästja mõiste on tegelikult väga lai. Päästja võib olla see päästja, kes sõidab sündmuskohale inimesi päästmõnnetusest, kes teeb ennetustööd. Aga need on ka ju inspektorid, demineerijad, kriisireguleerijad, kes aitavad ja lahendavad siis väga keerulisi kriise. Tegelikult peamine eesmärk on see, et Eesti inimene jääks ellu iga kriisikorral ükstapuha, kui karm see kriis ka poleks. Postuumselt anti elupäästja 3. klassi aumärk Madis Millingule, kes mullu novembris auto alla jäänud jalakäija elu päästis. Aumärgi võttis vastu tema elukaaslane Jaanika Olup. Päästeameti päästetöö osakonna juhataja Martin Lambing pälvis päästeteenistuse hõberisti. Martin arendab päästetöö võrgustiku, kutselisi vabatahtlike, tehnikat, varustust ja operatiivtöö tegemisi. Tema suurim rõõm on töötada koos tiimiga. Meeskonnaga töö arutada erinevate probleemide üle ja tegelikult see, kui oled pikka aega midagi teinud ja näed, et see jõuab praktikasse. Näiteks kui on teenust arendamine ja loomulikult operatiivtöös, kui mingi õnnetus on edukalt ära lahendatud, ehk tuli on kustutatud inimesed ja loomad päästetud. Siseminister Kristian Jaani rõõmustas, et päästamet on oma töös tulemuslikum ja hukkunuid on aastatega vähemaks jäänud. Tulevikus loodab ta näha kõigi elanike panust päästesse. Tuleviku saab teha paremaks veel läbi selle, et iga inimene, iga Eestima inimene võtab ise endale mingisuguse kriisirolli. Ehk siis me oleme kriisis tugevad siis, kui iga Eesti inimene teab, milline on tema kriisiroll, mida tema peab kriisis tegema, kuidas tema kriisis toime tuleb. Ja see on kõige tähtsam. Sel aastal anti üle 139 aumärki. Aumärke antakse üle kevaditi ning organiseeritud tuletõrje sünnipäeva ajal septembris. Päästeteenistuse aumärke on antud välja alates 1998. aastast. Homsele Paepargi jooksul on juba registreerunud 502 osalejat, lisaks veel 150 mudilast laste jooksule. Tegemist on traditsioonilise rahvajooksuga, kuhu on oodatud kõik linlased peredega. Põhijooks algab kell 6:30 õhtul. Võtke aega ja tulge õue! Juba praegu tõotab Paepargi jooks tulla rahvarohkeim. Mullu oli jooksjaid vaid paar sada. Rahvajooks on tasuta, ehkki eelregistreerimine on nõutav. Vanemad kui 7-aastased saavad osaleda selles suures jooksus, saavad joosta 5,1 kilometrit, mis tähendab põhimõtteliselt 3 ringi Paepargis. See on selline distants, mida saab igaüks läbida. Jällegi ei pea ju tervet distantsi jooksma, kui tahetakse lihtsalt läbi jalutada. See on ka täitsa võimalik, sest tegelikkuses meie ürituse eesmärk on
tõsta inimeste liikumist ja aktiivsust üleüldiselt. Kuni 7-aastaste jooksud algavad kell 17.30. Laste ees jookseb suur jänes, kes õige raja ette näitab. Ehkki rahvajooksus pole võit ehk kõige olulisem, ootavad korraldajad rekordit ka distantsil. Põhijooksul on registreerinud 502, no hetkeseisuga, just et tagasi vaatasin, et 502 osalejat ja tillujooksule on siis eelkooliealiste lastele on 135 osalejat. Kuid muidugi jooksuks on see ideaalne ilm, et ei ole nii palav ega ei ole ka külm, et ütleme, et ideaaltingimustes, et seal võib tulla täitsa rajarekordit. Homne vihm pidavad olema vaid hoovihm. See jooksjaid tavaliselt teisega. Maailma esimene Barbi nägi ilmavalgust 63 aastat tagasi. Selle aja jooksul on see ikooniline nukk olnud lemmik mänguasjaks mitmele põlvkonnale väikestele tüdrukutele. Seal hulgas ka Kelly Sildarule, kes võib täna uhkusega öelda, et nüüd on loodud ka temast Barbi nukk. Esimene eestlasest loodud Barbi. Kas pole uhke? Lisaks sellele, et Kelly Sildaru on esimene eestlasest freestyle suusatamise maailmameister, on ta nüüd ka esimene eestlane, kellest on loodud Barbi nukk. Ja esimene kord tegelikult oli isegi natukene hirmus näha seda, sest et see on hästi sarnane minuga, tal on samad riided nagu minul on, millega ma suusatan, sama Red Bulli Giver Factioni suusad. Et kuidagi imelik oli näha ennast kuidagi väiksemas versioonis, väga väikses versioonis, et ta ei räägi, ta ei liiguta. Et see oli alguses oli natuke imelik, aga nüüd vaatan küll seda nukku hoopis teistusi pilguga, et see on väga eriline ja suur tunnustus. Barbie kampaania Dream Gap toob esile positiivsed eeskujud, et inspireerida noori tüdrukuid suurelt tunnistama. Sinna globaalsesse projekti valitakse iga aasta vaid loetud arv edukaid naisi. See aasta osutus valituks just Kelly. Peale tema on selline unikaalne käsitööna valminud nukk tehtud veel vaid 60 naisest. Näiteks Naomi Osaka sportlastes, siis Briti Jooks ja Tina Asher-Smith ja no need on tegelikult väga paljudelt erinevatelt elualadelt. Seal on teadlasi, kirjanikke, influensereid. Ei ole vahet, mis alal sa jõuad maailma tippu, aga kui sa oled nii-öelda inspireerib väikestele tüdrukutele ja oled ületanud piire, siis sa võid jõuda sinna, et sinust tehakse ühel hetkel nukk. Barbi sõnumiks on läbi ajaloo olnud, et nukuga mängides võib väike tüdruk alati olla, kes iganes ta soovib. Väikse tüdrukuna mängis Kelligi väga palju just Barbi nukkudega. Ma võib-olla ise väiksena ei mänginud nii palju võib-olla suusatamist või spordi tegemist, et sel hetkel ma tegelikult juba tegin sportis ja käisin võistlemas. Või pigem võib-olla mängisingi, et mul hästi palju sõpru ja ma käisin koolis ja tegin neid asju võib-olla, mida ma spordi või treenimise pärast ei saanud teha. Kelly nukk on maailmas ainu eksemplar, mis on loodud Ameerika mänguasja tootja Matteli poolt talle kingituseks ja tunnustuseks tema saavutuste eest. Kelly väikesed fännid saavad aga Kellyle sarnanevat nukku soetada juba mõne kuu pärast. Väiksed tüdrukud saavad osta Barbie suusataja nukku ja mängida sellega Kellyt. No, suusataja Barbie peaks jõudma meil augustikuuks, et ta tuleb nii-öelda siis ta sügist talve hooajaks. Ja need saab kõigist mänguasja poodidest.